Dës Regierung huet ee grousse Fort an dat ass Ukënnjungspolitik. An heiansdo ass dat harmlos an heiansdo huet och Ukënnjunge scho Suitten. Dës Regierung huet ugekënnegt, ab éischte Juli d'Besteierung vu Plus-values immobilièren erofzesetzen, anstatt den Demi-taux global, dat si graff 22 Prozent, e Véierelstaux global, dat si ronn 11 Prozent, z'applizéieren, an zwar fir all Vente immobilière vum éischte Juli bis 31 Dezember d'nächst Joer. Duerch déi Ukënnegung sinn awer elo schonn immens vill Transaktioune blockéiert, well vill Leit natierlech soen, Ben, wann déi dote Saach effektiv kënnt, am Moment läit nach keen Text vir, da waarde mer dorobber, fir dann manner Steiere mussen ze bezuelen. Déi Mesure ass net nei, si ass aus dem Arsenal vu viregte Regierungen, déi scho probéiert hunn, d'Wunnengsdeierecht domadden ze bekämpfen. Et muss ee soen, ouni Succès. Déi eenzeg Kéier, wou wierklech vill Immobilie, vill onbebauten Terrainen op de Maart koumen, dat war 2007, nämlech du, wéi d'Regierung ugekënnegt huet, déi Mesure net virun ze féieren. Et muss ee sech och d'Fro stellen, awéifern datt eng Erofsetzung vun der Besteierung op bestehend Immobilien méi Wunnengsraum schaaft. Et ass net de Fall. Wann ech eng Occasiounswunnecht verkafe mat Plus-value, ass et egal, wéi héich datt déi besteiert gëtt, et gëtt doduerch net méi Wunnechte. Méi Wunnechte kommen nëmmen duerch méi bebauten Terrainen. Meng konkret Froe sinn, War d'Regierung sech bewosst, datt eleng den Effet d'annonce, dee se gemaach huet, derzou gefouert huet, datt elo Honnerte vun Akten net gemaach ginn, dat heescht u sech déi direkt Suite schonn direkt emol nees eng Verdeierung an eng Verlangsamung ass vum Wunnengsmaart? Kann den Här Finanzminister confirméieren, datt déi Ännerung tatsächlech ab den éischten Siwente kënnt. Dat ass natierlech eng Fro, déi de Secteur immens interesséiert, net datt mer nach au-delà blockéieren. An dann ass och meng Fro, Wat geschitt mat Bienen, déi verkaaft goufen op Compromis virun deem éischte Siwente, mee wou d'Actes notariéen no deem éischte Siwente sinn? Ginn déi da besteiert nom Demi-taux oder nom Quart de taux global? Ech soen dem honorabelen Deputéierte Merci fir seng Fro, déi mer erlaabt, de Kontext, an deem mer déi Mesure do annoncéiert hunn, den 29. Februar am Kader vun der Steierreform, nach vläit méi prezis ze ëmräissen. Fir d'éischt emol, Firwat mécht d'Regierung dat? Mä d'Regierung mécht dat, fir d'Offer vu Wunnenge méi héich ze maachen. D'Offer an d'Lut ze setzen, ass eng vun de Prioritéite fir justement Dynamik an den Immobiliëmaart ze kréien. An ech muss do soen, datt ech mat Ärer Analys net d'accord sinn, datt d'Besteierung keng Influenz op d'Attitüde vun de Leit huet. Mir haten esou eng Mesure schonn an der Vergaangenheet a si huet relativ gutt fonctionnéiert. Mir hunn analyséiert, dass se desto besser géing fonctionnéiert, wann d'Period, wou deen Demi-demi-taux, dee Quart-taux agefouert gëtt, relativ kuerz a schnell kënnt. Dat elo zum Konzept. Elo zum Contenu. Wat fir en Taux gëtt hei applizéiert? Éischtens emol spillt dat nëmme fir Privatpersounen. Zweetens, den Demi-taux ass den Demi-taux marginal vun der jeeweileger Persoun. Dat heescht, am Vereinfachte seet een, dass deen Taux dann elo 11 ass, dat heescht d'Halschent vun 22. Mee dat supposéiert, dass d'Persoun um Maximum Taux marginal ass. Or, fir um Maximum Taux marginal ze si vun 3, 44 Prozent, muss ee ganz, ganz vill verdéngen. Déi meescht Leit leien natierlech wäit drënner. Dat heescht awer och, dass dee Quart Taux natierlech d'Vente méi attraktiv mécht, well d'Leit considérablement manner Steiere musse bezuelen. Ech wëll och betounen, dass, fir dovunner ze bénéficiéieren, ee muss eng Immobilie méi wéi zwee Joer scho gehat hunn, fir d'Spekulatioun ze évitéieren, well soss hätte mer genau den Effet contraire vun deem, wat mer wëllen erreechen. Drëtt Saach, wat décisiv ass, ass den Acte de vente selwer an net de Compromis. Elo zum Timing. Mir si frou, dass déi Mesure esou positiv opgehall ginn ass, well mir hu ganz vill positiv Echoen zu dëser Annonce kritt. A fir justement all Onsécherheet aus der Welt ze schafen, huet d'Regierung gëschter am Conseil de Gouvernement beschloss, dee spezifeschen Deel vun der Steierreform hei virzezéien. A gëschter hu mer also decidéiert, dass. Deen Demi-Demi-Taux, dee Quart-Taux, elo an engem spezifesche Gesetz soll zeréckgehale sinn. An dat Gesetz ass elo um Instanzewee a kënnt an deenen nächsten Deeg an d'Chambre des Députés als fir déposéiert ze ginn. An ech wënsche mer, dass mer da relativ séier dat kënnen ofschléissen, fir dass mer d'Gesetz virum éischte Juli hunn an domat och Sécurité juridique hunn an dass dann déi Period vun där soi-disant Onsécherheet sou kuerz wéi méiglech ass.